34ª edición de la Fiesta Provincial de la Juventud, cerrando con estos fuegos de artificios que realmente año a año hace de que la gente se lleve un colorido en sus retinas, que se lleve la emoción de haber participado como presencial en esta Fiesta Provincial de la Juventud, en este desfile de carroza. ¡Qué hermosura! El aplauso para la gente de la Fiesta Provincial de la Juventud, 34ª edición. No vimos tanto esfuerzo, tanto sacrificio. Los chicos de nuestra ciudad se lo merecen. El colorido en el cielo de General Ramírez, cerrando esta parte de la Fiesta Provincial de la Juventud. Recordemos que mañana vamos a estar cerrando, sí, ya definitivamente la fiesta con las actuaciones de grupos musicales, la actuación especial de los tulipanes de Buenos Aires, también la presentación del rey y de la reina año 2013, que será hecha esta noche aquí en el gimnasio del Polideportivo Municipal. Obviamente agradecemos también a la comisión de este año por haber confiado nuevamente en nosotros, en el señor Miguel Ángel Kowalski. Y en la señora Silvia Schumacher. Gracias por confiar y los acompañamos, como siempre. Debemos apoyar nuestra fiesta provincial de la juventud. Gracias. Es de General Ramírez. Y aquí estamos, como siempre, diciéndoles presente y felicitaciones a todos, una vez más. Gracias a Canal 6 Ramírez Cablevisión, que podrán de esta manera disfrutar de estas imágenes, de revivirlas a través de la pantalla, ya sea en HD y en la televisión normal, digamos, que recibimos, a través de Canal 6 Ramírez Cablevisión.